Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba ustad Hale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór de all Rohingya social media t asó de báiyain ól, murubbi ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja 21 tarík Epril 2025. Kessú Mog bagir hórkotore dekíyore kessú hotá hoitó mone hoór. Zibá Bangladecór Banduijjabon hoóde zaga yíanor mazé aiyóre Mog bagi ókkole, zibá terrorist Mog bagi asé, Rohingyare genocide goijjé dé ere tarár hát Bormar zalem sorkaror second or mazé aibó deri, first or mazé Rohingyare genocide goijjé dé ere Mog bagi, Mog bagi eriya. Tóile Mog bagi loi larái goríbolla hoi hoi hoduna añárar sulat duaror organization uggúa asé diya. Mog bagire maitto zar hoi hoi photo ókkol, photograph ókkol netor mazé sári diya, e hoçé, ítara hoçé? Rohingyar party hoçé? Onora hoçé Folostinor ikká zorgói hoiyóre edinna hon news ekkán mazé dekkílam niya. Eçé Arkanor bahana kado, Arkanot gólai kiya forer? Moundo goililam, maillam, adá gondhalla Arkan añárar átot no aiyé dé hoiyóre hodún sulat duaror organization zibá asé, bura foijjé, ítarar spokesperson hoódore náki gal mara óiya. Ítara hoóilde fúinnilam, córom lage to, tuáñrar ín fúnile gairot gín fitta náikiya inottú ílla lagowa. Náitthangor faáçot edde cál baganor mazé de asé gañt kuri kuri, soríppa soríppa nagimma tel di gúm zor. Ó bol ekkána gorí hattuc uggúa zurai faille motor, kemor mazé muzurum ókkolore zaiyóre de asé sanda de, noóile mari felon, noóile hattuc loi bari mari maron, noóile kidnap goron, noóile gunári lon, noóile suri maron. Ín niki noromor baf niki? Ze koumor namor mazé Rohingya community re, Rohingya koumore bodola loi zaiyum, añáráre zulum goijjé de, ínolla añára uiththí de, sulat duaror organization ókkol. Hoçé re? Rasta no furat de falla. Toi terrorist Mog bagiye Bandorbon hoóde zaga, Banduijjabonor mazé aiyóre giya goródde border mazé tuáñra asó hoór noni. Hoçé? Hattuc ziín fothú maribólla cál baganor mazé iín keriya fade zaga yíanot añára hoói fari. Te koumoré bekuf kiyólla banor? Añára Mog bagir dalal ókkol. Tuáñrar netaye hoóilde noni, field commander zibá, gas baganor edde cál baganor field commander Aippa asíya. Íte interview dil falla Jomuna TV r mazé. Amra Mog bagir sáñte Arkan loibó. Mog bagir sáñte ham goríbou. Sáñlar Mogor fuain ókkol, Rohingyar dhekka maro abar. Ei ARSA r fokké advice dódde fool januar ókkol. Tuáñrar commander ókkol hoçé? Zulum, Rohingyar uore zulum goré de commander hoóna? Rohingyare kemor mazé zulum goríbolla uiththé de arek sur zibá asé, party, ín hoçé, tuáñra hoçé? Mahaz tará hoçé? ARA tará hoçé? Border ot edde Laldiyar mazé faik maille óibo né? Hoçé ARSA na giyar mazé aine farer, border or hañsé táile mottor ítarare border cross goijjé hoi ziyólot golai dibo buli dhorai no aiyér. Border diyan tuáñrattú sóolon accíl falla. Óne? Ó Rohingyar fuzzí ain no buzódde gal maródde ítara. Siyasot goijjíl de farar mazé no accíla de no accíla. Netor uore óile kessú cíko na, oinno oinno decítta ókkole eçé siyasot goródde netor mazé ín cíko na age. Dec loi di féler, dec loiyóre borat gorí féler. Eçé háttú añára loiyum de, decór mazé government banaiyum de, Mog bagir fúañti millum de. Ei, kelas cátto dhuloiya Rohingyar issue re highlight goródde, UN or doroza baijjai, White House or mazé eri hoçé re. Tuáñra no dekór? Legal edde unlegal edde forok gorí no faro, tuáñra English hoito aize kono. Zibá Mog bagi, Mog party asé ya, ibá terrorist, ibá Mog bagi, zalem ókkol, Ruáingar hún hói ókkol. Diyan ekkán fác fúc goríyoré leké, baade añára lekí zane dé ítara arí foriso de dé, Ruáingar neta, Ruáingar dhoóñr manúic, Ruáingar activist. Hé, hé, hé. Hoçé tuáñra hoó. Lekó na, ela lekó, lekí óile faro nosó. Leká ekkán dile mottor Mog bagi uggúa. Hello, ku fólana, ku dosana, dóre bunda loiya. Thiañ duwá tinná mela maille mottor hoó de yían delete gorí felaiyó. Post ziyán lekkíl yían haçi fela. Ín goródde né? Eé? Ze hórkot ókkol gorér Mog bagi ókkole, ziyán mazé aiyóre gorí fare ítararé ki hoibár hók nai, kiyólla dec yían añárar noó de. Añárar dec óito añára ítararé hoi faittám. Buzzíla né? Tuáñra enka goilla, ar hodún onno hoiyó. Ók hotá no hoiyó, ók hotá hoilé nizor uore aibó. Ók hotá hoiyó homi giyói toó. Añárar sular duaror organization ókkol hoçé, ítarar supporter ókkol hoçé, hoó na. Tuáñra gura border sóolor bóli hoór. Zibá Salvation Army asé, íba de kúla aái no faruwa. Ziín niki Arkanor zobinor mazé Mog Bormá loi fight goríbo, ítararé dóri dóri ziyólot dila. Ziíne niki hátiyar fuçai zane, banai zane. Mane, toi tuáñra gorí zano de, entú tai hodún advice do diya. Ín girilla jong zane niki? Girilla jong cíko de netor uore ín hoçé girilla jong goró na ela. Bandoijja zagar mazé hoçé bandur táke de, thalor mazé aiyóre bandurgiri goróddiya. Mog bagi ókkole ekkuare tarár decór nang goríya. Tuáñra hoçé giló éilla sang sang beçiyain odda edde. Aiccá, tuáñrar siyasot buzí faijjí, fotó zi mari mari cúr doya. Tuáñrar hodún clip fano haçi giyé, kol uggúa mari. Fura diya na tók goi ar no hoiyum.